Äntwert erëm eng Kéier op meng Froen. Dës Kéier sinn et d'Froen vu Lektioun 9 bis 13, Lektioun 13. Wéini gëtt den Dag vun der Aarbecht gefeiert? Wéini ass Chrëschtdag? Wéini ass Kleesechersdag? Wéini gëtt Liichtmëssdag gefeiert? Wéini ass de Lëtzebuerger Nationalfeierdag? Wéini ass Mammendag zu Lëtzebuerg? A wéini ass Pappendag zu Lëtzebuerg? Päischtsonndeg a Päischtméindeg, sinn dat Feierdeeg zu Lëtzebuerg? Wat gëtt um Päischtdënschdeg zu Iechternach gemaach? D'Sprangprozessioun, zënter wéini ass déi op der Lëscht vun der Unesco? Wéini ass déi grouss Kiermes, d'Schueberfouer, um Glacis? Wat kritt een do vu Lëtzebuerger Spezialitéiten ze iessen op der Schueberfouer? Wou schafft Dir? Wat ass Äre Beruff? Wéi ee Beruff ass an enger fannt Dir an enger Klinik? Wat mécht den Apdiker? Wat mécht eng Sekretärin? Wat muss e Léiermeedche bei enger Coiffeuse maachen? Wat mécht een Employé op engem Büro? A wat mécht de Comptabel op enger Bank? An eng Verkeeferin op engem Maart, wat mécht déi? Wat mécht een Elektriker? Sidd Dir bestuet? Wéi vill Kanner hutt Dir? Wou schafft ee Steemetzer? Wee fiert mam Bus? Kennt Der een Iwwersetzer? Ech brauch grad een. Ween trainéiert an enger Sportshal? Wee schafft an engem Fotostudio? Wee schafft an engem Restaurant? Wee schafft an enger Praxis a kontrolléiert d'Zänn? Wien verkeeft Bicher an enger Librairie? A wien reparéiert Autoen an enger Garage? A wien schneit Hoer an engem Coiffeurssalon? A wien baakt Brout an enger Bäckerei? Wéi fuert Dir op d'Aarbecht? Fuert Dir och mam Bus heiansdo? Huelt Dir och heiansdo de Vëlo oder ass dat ze wäit? An den Zuch, ass dat eng Alternativ? Musst Dir ëmmer mam Auto fueren? Firwat? Wéi laang braucht Dir mam Bus fir op d'Aarbecht? Wéi laang géift Dir mam Vëlo brauche fir op d'Aarbecht? Wéi laang giff Dir brauche fir mat der Trottinett op d'Aarbecht ze fueren? A wann Dir kéint de Fliger huelen, wéi laang braucht Dir fir op d'Aarbecht? A wéi laang braucht Dir mam Tram fir op d'Aarbecht ze fueren oder an d'Schoul? Hutt Dir eng Aarbecht? Wéi schreift Dir eng Är Annonce an der Zeitung? Hutt Dir Ekonomie op der Uni Lëtzebuerg studéiert? Sidd Där gutt an der Mathé an an der Comptabilitéit? Wéi laang wunnt Dir schonn zu Lëtzebuerg? Wéi eng sinn déi 3 offiziell Sprooche vum Land? Wéi vill Joer Erfarung hutt Dir an Ärem Beruff? Sidd Dir frëndlech? Hutt Der och vill Gedold? Wéi giff Der op d'Aarbecht kommen? Sidd Dir pénktlech an och seriö? Wéi giff Dir Iech Äre Charakter beschreiwen? Ok, sidd Dir da capabel fir an enger Ekipp ze schaffen? Ok, da schéckt mir Är Kandidatur an och Är Diplomer. Ok, wéi al sidd Dir? Wéi al sinn Är Kanner? Wéi vill Mol an der Woch braucht Dir e Babysitter? A wéini genau? Wëllt Dir de Weekend e bësse méi bezuelt kréien? Wéi vill? Wunnt Dir an der Stad? Vu wou kommt Dir dann? Kommt Dir mam Bus oder mam Auto? Wéi al ass Är Baby? Wéi eng Deeg misst ech kommen fir Babysitter ze schaffen? Wéi vill Euro giff ech verdéngen? Ok, da sot mir mol schonn Är Adress. Sot mir mol dat reegelméissegt Verb schaffen. Ech schaffen, du, hien oder hatt, mir, dir a si dohannen. Ok. Lo dat onreegelméissegt Verb fueren. Ech fueren, du, hatt, mir, dir a si dohannen. Ok. Lo dat Verb goen. Ech ginn, du, heen, mir, dir a si. Ok, et geet elo mol duer fir haut. Bis d'nächst Kéier.